Һеҙҙең портретта эшләгәндәре бармы? Булдымы? Булды шикелле. Мәскәүдә, Арбатта, Яңы Арбатта. Беҙҙең һорауҙарға алдашмайынса ысын ғына яуап бирәһегеҙме? Мин ғөмүмән алдашмайым. Ярай, рәхмәт. Һаумыһығыҙ, кесәҙ, һаумыһығыҙ. Кәйефтәрегеҙ нисек? Әйбәт, һеҙҙеке нисек? Нисек килеп еттегеҙ? Әйбәт килеп киттем, рәхмәт. Фәрит ағай, һеҙ бала саҡтан уҡ уйлай торғайнығыҙмы, дирижер булам тип? 5 йәштән мин хыялландым һәм бөтәһенә лә иғлан иттем, мин хәрби кеше булам тип. Дирижер булыу хыялы минең килеп сыҡты. Өфөлә музыка тәрбиәләү мәктәп-интернатында уҡығанда, 5 класста мин беренсе тапҡыр опера балет театрында булғанда, шунда күрдем беҙҙең беренсе башҡа дирижерын Ғайнин Хайдин Улмуталовты һәм аның нисек оркестр менән, симфоник оркестр менән идара итеүен, нисек опера алып барыуын һәм 7 класста мин ҡарарға килдем хәрби дирижер булырға. Дирижер булыр өсөн иң тәүҙә яртыр кәрәк музыканы. Бөтә донъя, бөтөн композиторлар донъяла булдырған музыканы өйрәнер кәрәк, яратыр кәрәк. Классик музыканы яратыр кәрәк. Һәм яртыдан башҡа иң мөһиме үҙеңнең музыкант булыуың кәрәк. Әйбәт музыкант, профессиональ кимәлгә ынталырға һәм өлгәшергә кәрәк. Иң әҙе 2-3 музыка ҡоралында әйбәт уйнарға кәрәк. Менә шундай. Минең исемем Гүзәлиә. Миңә һеҙгә шундай һорауым бар. Һеҙгә атайығыҙ бүләк иткән гармон әле лә бармы? Атайым бүләк иткән гармон миңә 2 йәш ине. Мин туған көнөмә бүләк иткән гармонды ҡыҙғаныс ҡаршы һаҡлап булманы. Әсәйем шәлбәйләп алып биргән баян да ҡыҙғаныс ҡаршы бөгөн көндә юҡ инде. Аны минең бер туған һеңлем Салауат Педучевич уҡығанда алып киткән дә, шунда ҡайҙалыр булған ул баян. Һеҙ консерваторияға нисек эләктегеҙ? Өфө музыка тәрбиәләү мәктәп-интернатында уҡығанда ул бөгөн көндә Республиканың Ғәзиз Әлмөхәмәтов исемдәге интернаты тип атала инде. Беҙҙең мәктәпте тамамлаған егеттәр, ҡыҙҙар уҡырға инә торғайнылар. Һәм ул консерваторияла берҙән-бер донъяла хәрби дирижерҙар факультеты бар ине. Һәм мин бәлкәйҙән армияны яратҡас, шул хыял мине шул уҡыу йортона алып килде инде. Һеҙ бәләкәй саҡта йыуаш булдығыҙмы, әллә шаян булдығыҙмы? Мин теремек булдым. Ҡыйыу булдым. Әммә эште боҙманым, эштәрҙе боҙманым. Мин әпсәнә курсан булам. 7-нче класста уҡыйым. Минең һорауым һеҙгә шулай. Ҡасан беренсе тапҡыр тәмәке тәмләп ҡарадығыҙ? Беренсе тапҡыр. Әйе. Беренсе тапҡыр тәмәке мин тартып ҡараным 2-нче класты тамамлағас. Һәм шул ваҡытта мин мылтыҡтан атып ҡараным. Атайымдар ҡунаҡҡа, әсәйемдәр ҡунаҡҡа киткәйнеләр. Ул минең беренсе һәм һуңғы тапҡыр булды. Андай тәжрибә. Мин уйлайым, тағын һорауығыҙ бар, ә бөгөн тартаммы, юҡмы һорау бирәһегеҙ, шулаймы? Мин тартмайым. Кеше үҙен ағыуларға тейеш түгел. Исемлек менән дә, тәмәке менән дә һәм башҡа нәмәләр менән дә. Хоҙай Тәғәлә биргән ғүмер, ата-әсә беҙгә ғүмер биргән. Беҙ был ғүмерҙең һәр бер сәғәт, һәр минутын ҡәҙерен белеп, туғандарыбыҙҙың, яҡындарыбыҙҙың ҡәҙерен белеп, һау сәләмәт булып йәшәргә тейешбеҙ. Һәм илебеҙгә хеҙмәт итергә тейешбеҙ. Нисә эштә ҡыҙҙарға ғашиҡ була башланығыҙ? Мин беренсе тапҡыр ғашиҡ булдым, миңә 10 йәш ине. Беҙҙең ауылға китеп төшкәйне бер ҡыҙыҡай. Ул бик матур йырлай ине. Ә мин ул ваҡытта баянда уйнай инем. Бәлки уның тауышына, бәлки үҙенә. Шунан ул мине еңгәйем булып китте. Шундай, мәмә шул исемдә ҡалған. Һәр нисә йәштә ғашиҡ булдығыҙ? Иламан, ҡусты. 10 йәшлек. Һеҙгә
Икенче малайлар кушамат кушканда барым. Ие. Өфілі интернатта оқығанда, музыка тәрбиелеу интернатта оқығанда, менің яқын досым Хакимьянов Айбек меңе купец Калашников деген қошамат берген. Несінегенде мен ғаділдікті ярата тұрғайным. Әр вақыт тырышайным яқларға, достарымды. Летчиктар училищеһында оркестр ойыштыру не өсөн һәм уйга килде. Менә әле әйтеп үтәйем, безнең хәрби ысуллар училищеһының 30 еллык юбилее булды. Өфе югары хәрби авиация ысуллар училищеһының тын оркестры 1996 елда барлыкка килде. Хәрби музыка армияла бик кирәк. Утырла Суворовта, Александр Васильевич Суворов фельдмаршал безнең әйтеп үткән яңгырган музыка менән һәм баяктар менән мин алдым Измаилды дип. Измаил беләүсә тарихтан ул төректәр яклаган крепость һәм Суворов Александр Васильевич музыканы бер соңга куйган. Һәм ул әйткән, музыка армияла кирәк һәм файдалы. Хәрби оркестрдар зур рольдар башкаралар. Алар үткәрләр хәрби парадтарды белеүсә, төрле хәрби ритуалдарды. Һеҙгә хәрби формаһы оҡшаймы? Хәрби форма? Әйе. Оҡшай. Мин бер саҡтан хәрби форма кигән кешегә һоҡланып ҡарай торғайным һәм үҙемнең ҙур хыялым, теләгем булды хәрби кеше булырға. Бар инде ваҡыттар беҙҙең һәр бер кешегә хәрби форма кигән ҡолаҡма түгел, оло ихтирам менән ҡарай торғайнылар һәм ул ихтирамды күрһәтә торғайнылар. Әлеге заманда, әлеге ваҡытта ла беҙҙең хәрби кейем кигән кешеләргә ихтирам арта. Хәрби форма ул нисектер үҙеңде тояһың. Яуаплы, яуапсанлы килеп сыға һәм үҙеңде мотор тоторға тырышаһың. Утырғанда ла, йөргәндә лә аның форманың бар йығынтыһы кешегә. Менә беҙҙең егеттәр утыралар бында, буласаҡ һалдаттар, яугирҙәр, мен уйлайым, алар Рәсәй армияһының формаһын кейеп, орланып, тоғры хеҙмәт итергә илгә, халҡыңа тоғры хеҙмәт итергә һәм яуаплыҡ бер минутҡа ҡалдырға тейеш түгел кешене. Билдәле шәхес Марк Элмер менән эшләүе ҡыйын булдымы? Марк Фридрих Элмер театрға 24 йәшендә килгән, дирижер булып һәм мин стажировка килгәндә, мин аны беләйем уҡығанда, Мәскәүҙә уҡығанда, еш йөрөй торғайным ҙур театрға. Ә инде ҙур театрға стажировкаға барыу бәхете һәм шундай бөйөк мастерға, мастер дирижер менән дирижер астында эшләү миңә оло файда булды. Һәм әйтеп үтернем, ул Рәсәйҙең халыҡ артисы, Татарстанның халыҡ артисы, Ҡаҙағстанның халыҡ артисы Фуат Шакир улы Мансуров. Уның менән мин Ҡазан ҡалаһында ассистент булырға тура килде аның концерттарында. Минең өсөн һәр бер дирижер Валерий Георгиев һәм әйтәйек, менә Ғайдин Ғаймуталов әйтеп үттем инде беҙҙең беренсе башҡа дирижерыбыҙ. Алар янында уҡыусы булырға мин һис тә оялмай тартынмайым. Нистәгәндә был ғүмерҙә өйрәнергә, уҡыр кәрәк. Әгәр дә бөтөн нәмәне өйрәндем, белдем тиһәң, был туҡталыш була. Профессияңда ла, ғүмерҙә лә. Театрда ниндәй әҫәрҙе һеҙ яратып башҡара инегеҙ? Башҡарам әле, бер башҡарым тип уйлайым әле. Театрда ғөмүмән һәр бер опера алып барам, мин алып барам да бөтөн опера сәнғәте миңә бик яҡын, бик яратам. Беренсе опера булды, ҡуйылған опера булды. Өфөлә ҡайтҡас ҙур театрдан 2002 йылда Петр Ильич Чайковскийҙың «Пиковая дама» тигән операһы. Ну, кем яҙған, кемдең либреттон яҙған беләһеңме? Ниндәй әҫәргә? Кем яҙған? «Пиковая дама» беләһегеҙме? Пушкин. Дөрөҫ, эйе. Шулай уҡ Евгений Онегин. Кемдең яҙылған, кемдең либретто? Либретто кемдең әҫәренә, эйе, Пушкин, ул дөрөҫ. Шулай уҡ итальян композитор Вердин, дүрт операһы «Аида», «Трубадур», «Травиата», «Балмаскарад». Итальян композиторҙары Маскани, «Фауст» операһы. Беҙҙең мәшһүр композитор Заһир аға Исмәғилов тарафынан яҙылған. Талауат Юлаев операһы, «Аҡмулла», «Урал исләре» һәм уның һуңғы операһы
Мәскәүдә «Золотая маска» фестивальдә гран-при алган опера, ул «Кахым түрә». Башкортстандың гимны нисек язылды? 1990 елда белүгезсә 11 октябрендә Башкортстан үзенең үзаллыгы турында, суверенитет турында декларация кабул иткән. Бу декларация бәлки укыта беләгедер тарихтан үзебезнең үзаллыкты һәм атайдар, алатайдар тарафынан хыялланган ынтылыш булды һәм шул көндә 11 октябрь көне мин хезмәттән кайткас эш башланым һәм беренче кистә мин ишеткән белгән музыканың дәүләт гимнының музыкаһының кушымтаһы припевы килеп чыкты инде. Артабан эшләнеп, ул халкыбыз теләге булды, башка халыклар Уралды гимн итеп ишетергә һәм гимн итеп булдырырга. Шулай да ошо әзер музыкага, әзер темага язылган гармонияга Урал йыры, мәшһүр безнең йырыбыз, музыка цитатаһы килеп инде. Инде 1990 елда, елның 12 октябрендә Югары Совет депутатлары тарафынан Башкортстан дәүләт гербы һәм гимны кабул ителде. Әйтеп үтәм килә, беләгезләр, Башкортстан дәүләт гербының авторы Ислахов Фазил Фарах улы. Әйе. Байрамдарда гимн уйнаһа, һәр горурлык кисерәһегезме? Мин горурлык кисерәм бу демесен түгел, бәлки ялган музыкасын түгел, халкыбыз өчен халкыбызның байрамдары бар. Байрамдар булгас, байрамдар бушка гына булмай бит, алар ниндәйдер хезмәттә, ниндәйдер олы күренеш үзе халыкты берләштергән сара бит ул. Дирижер сәхнәгә артыннан тора, ул кыен түгелме? Кыенмы? Кыен кемгә? Оркестрга ыңгай, оркестр күрә дирижердан. Инде тыңлаучылар, караучыларга, публикага, уйлайм, публика өйрәнгән был күренешкә. Иң беренче дирижер, артымнан публика борылган дирижер булды Ганс фон Бюлов. Ага тиклем дирижер вазифаһын беренче концертмейстер, скрипкасы башкарган һәм ул үзенең смычогы белән күрһәткән оркестрга уйнау башлаган. Дирижер таягы нимәннән эшләнә? Менә, мәсәлән, агастан эшләнә, бамбуктан эшләнә. Төрле агастан гына түгел инде. Монда шашы агастан да эшләнә. Иң мөһиме ул бөгелмәскә тиеш. Вибрация булырга тиеш түгел. Ул ничә сантиметр? Озынлыгы. Аны булай тагыр, менә аллар шулай бармаксан, шунда хәтле. Тойлар да шулай итеп, прайтар да. Монда бер 30-35 сантиметр булай. Дирижерлар гадәтенсә таяктарын беркемгә лә бирмәйдәр. Һез бер ай һәнә биреп торганыгыз бармы? Бар. Әгәр дә коллега онтып калдырһа, бунда ага сыгып, андай таягында ис бирмәй тормай анда инде. Ну, әһел нисек бирәгезме үзегезнең төшергән Бирәбез. сисешке бирәгезме? Ие. Мин беләм мылтыкта ярамай бирергә үзең мылтыгыңды. Ни өчен? Әнисен мин биргә тиеш мылтыгымды кемгә? Һәр көнне үзенең булырга тиеш. Ул әсәрде башкарганда һезнең кулыгыз таламы или авыртамы? Безнең профессияны мин сагыштырам спортсменнар белән эше менән. Сагыштыралар шахтер эше менән. Һәм шулай ук летчик, асосы истребитель менән. Шулай ук сапер, минер эше менән. Һәм водитель, дальнобойщик менән. Агымар монда дөрес әгәр дә дежурка хәрәкәт эшләһәң, ул бик арымай. Ну, талай менә мәсәлән, баксала картуф хатыгыныз бармы? Артамы? Яки саңгыла йөргәндә, мен уйлыйм, әгәр дә һин бу эшне яратсаң, арымай талмай эшләргә һәм бу эш файдалы булса, Хатын-кызы дирижер була. Буга ничек һез карайсыз? ыңгай карайм. Беренче дирижербыз, симфоник оркестрының дирижеры Вероника Дударова, шулай ук Ксения Жаркова, күп дирижерлар, хатын-кызлар. Гомумән, әгәр дә алар космоска ысқас дирижер булуы алар өчен хатын-кызлар өчен бик авыр түгелдер. Кәефегез булмаганда уйнарга туры килгәне бармы? Беләгезме, музыкантлар
Уйнаганда дирижерлык иткәндә үзенең кайф турында онтырга кирәк. Ни истегәндә монда уйлар кирәк. Томасларның концертты караусыларның кайфы турында. Әгәр дә һин кулга инструмент алдың икән һәм халык алдына килеп бастың икән, ниндәй талап куела бу музыка мәсәлән әсәр алдында. Дирижерга, музыкантларга шул булырга тиеш, яңгырарга тиеш. Һеҙ нисек оркестрҙы бер бөтөн организм һымаҡ эшләтәһегеҙ? Дөрес әйтәһегеҙ, оркестр ул бөтөн бер организм. Иң мөһиме бында ансамбль уйнау. Бер караш булырга тиеш темптарга, динамика ул көсө тавышмы, яйрак тавыш менән уйнауы, баланс дип әйтә инде. Һәм төрле штрихтар ул һеҙгә якындыр, ул андай һүз штрих. Биринче ул артикуляция, ягъни нисек ул нотаны музыкант тавышы сыгыра инде. Агогика дип әйтә бында ул катмарларак инде, аны нисек бергәләп бирләтергә, бәлки яратырга ул музыканы, уйнаган музыканы. Һәм бөтен яктан да игътибар кирәк һәрбер музыканттан ансамбль уйнауга ынтылырга тиештәр. Икенчесе ул тора дирижердан. Әгәр дә дирижерның һәр хәрәкәтен оркестр аңлай икән һәм ул хәрәкәт тура килә икән, музыка ул мотлак тура килергә тиеш. Ни дигәндә дирижер ул музыканы аса. Һеҙ сығыш яһаған иң ҙур аудитория ҡайҙа булды? Ул булды Ульяновск ҡалаһында 1000 кешенән торган хор оештыра торган йылда, апрель айында. Шундай барам үткәрелә торган. Шунда катнашуым, уйнауым да беренче булды. Ә инде әйтәйек, бөтен республикабызда Өфөлә үткәрелгән байрамдарда, шул ук еңү байрамында без ветерандар хоры менән һәм шулай ук хәрби курсанттар башкаруындагы хорда, шулай ук менә зур стадиондарда үткәрелгән, Акбузатта үткәрелгән байрамдарда катнашырга туры килә. Анда ла күп кенә халык йыела инде. Менә һуңгы вакыт безнең конгресс холл янында үткәрелгән безнең симфоник оркестрдар тарафынан классик музыка башкарганда күп кенә халык йыелып, 7000-8000 тамашачы килеп тыңлау карганы булган беләм. Фәрит ағай, бөгөн классик музыкаһын кеше тыңлаймы, әллә элек кеше күбрәк тыңлаймы? Классик музыканы мин әйтермен, бүген дә күп тыңлайдар. Менә әйтеп үтәйек, менән без күп йөрибез халларга, авылларга, балаларга мәктәптәрдә күп сорыштар яһайбыз һәм яшь буында бик аңгай кызыксыну менән классик музыканы кабул итә. Мин уйлыйм, буның сире шунда, гомумән һез беләһегез, классик дигән һүз ул берләштерә күп композиторларда, төрле буатларда иҗат ителгән музыка әсәрләрен һәм аларга нимә хас икән һез яхшы беләһегез. Һез буласак рәссамдар һәм беләһегез нимә икән, форманың нимә икәнен һәм нисек ул форма булырга тиеш, идея менән нисек булырга тиеш бер юнәлештә. Музыкада шулай, һәрбер әсәрдән үзенең бар формаһы бар. Зур форма ул санатный форма дип атала. Монда симфониялар, опералар инде бар. Бәлки формалар. Бу йырдар, романстар, ноктюрндар, менә шулай дип әйтермен мин. Тормышта дирижермы? Гомумән дирижер кем икәнен беләһегезме? Ул нисек тәрҗемә ителә? Юк, белмәйм. Идарә итүсе. Шунысын инглиз телендә ул кондактор дип атала. Тормышта бөтен вакыйгаларда ла идарә итеп булмай. Кайбердә үзеңә кулланганып эшләр кирәк. Бутка бешергәнегез бармы? Нимә? Бутка. Көндә бешерәм. Ниндә бутка яратасыз? Тары. Тарымы? Мин карабыда яратам. Һәм гомумән бөтен буткалар яратам. Алар бик файдалы. Бутканы кемгә бешерәгез? Үземә, кызыма бешерәм, балаларга бешерәм. Мин бутка бешерә беләм. Һәрбер солдат бешергә тиеш, бешерә бутка, аш. Өйдә бешерү рәтлерәк. Ялында бешергәндә тәмле була, ормада бешергәндә тик яңы сыкмаһын. Һеҙ подполковник булғас, усал атайҙыр. Усал
хәрби хезмәт йогыты яһай әлбәттә. Әмма мин әйтерем талапсан, хәрби кешеләр талапсалык ул иң беренче урында торырга тиеш. Һеҙгә ниндәй ҡатын-ҡыҙ исеме оҡшай? Минең әсәйемдең исеме Нәркәс оҡшай. Минең ике һеңлемдең, ике түгел минең һеңлеләрем күп. Бер туған, ике туған алып бөтәһеләр һеңлеләр. Лилия, Лидия, Зилә, Гөлнур, Разия, Алина. Ҡыҙымдың исеме оҡшай, Илнара, ике ҡыҙымдың, ике ҡыҙҙарымдың Галия һәм береһенең исеме Наталья. Ул ара алар дуҫтармы? Дуҫтар, ғаилә төрлө хәлдә була, әммә берҙән булыр кәрәк. Һәм шулай әйтер инем, иң яратҡан исемем минең кескәй ҡыҙым Илнара һәм аның әсәһе Гүзәл Мөжәһит ҡыҙы. Һеҙ аны яҡшы беләһегеҙ, ул һеҙҙә психолог булып эшләне. Ҡыҙғанса ҡаршы ул быйыл мәрхүм булды. Ғөмүмән мин уйлайым, һәр бер ҡатын-ҡыҙ исеме матур исемдәр, әлбәттә, гүзәл исемдәр. Ул исемде әйткән кескәй ҡустыһымы, ағаһымы, атаһымы, аның яҡын дуҫымы, аның яратҡанымы, һәр кем өсөн был ҡатын-ҡыҙ исеме музыка булып яңғырай аның йөрәгендә. Кешеләр ҡайһы берҙә бер-береһен яратмайынса йәшәйҙәр. Һеҙҙең өсөн ул дөрөҫмө? Был ҡотмарлы һорау, ҡайһы бер осраҡта. Ғөмүмән мин уйлайым, яратмау, йәшәү, ә ни өсөн йәшәргә, осрашырға, алай булғас, яратмағас. Мин уйлайым, әгәр шулай килеп сыға икән был донъяла, был тормошта, ҡайһы берҙә йәшәйҙәр балалар өсөн, балаларҙы уйлап йәшәйҙәр. Ғөмүмән мин уйлайым, һәр ғаиләнең нигеҙендә булырға тейеш ихтирам һәм булырға тейеш яратыу хистәре. Шунда ғына балалар да яратыла, туған балалар да улар мөхәббәткә сумып, таянып йәшәйҙәр. Һеҙ яратам тип йәшәйтәһегеҙме? Эйе. Кемгә Йәшәй әйтер кәрәк. Балаларыма, яҡындарыма. Элек нисек беҙ улай әйтмәй торғайным. Әйтер ул балалар. Туғандарыма. Һеҙгә әйтә алам. Туған еребеҙҙе яратам. Туған халҡыбыҙҙы яратам. Ижад, халыҡ ижадын яратам. Иң йышырағы һеҙ кемгә шылтыратам? Йышырағы балаларға. Бәләк асҡыҙығыҙҙы үҫкәс кем итеп күрәһегеҙ? Ул әле белдермәй. Фәйзи Ғәскәров ансамблендә бейергә йөрөй, балалар студияһына. Кем булыр ул? Әйтеү ҡыйын. Донъялар имен булһын, бер кем дә юғалмаҫ. Рәсәйҙә, беҙҙең Башҡортостаныбыҙҙа тырышһа, аҡыллы булһа. Аҡсағыҙҙы ниндәй валютала һаҡлайһығыҙ? Бик ауыр һорау. Ул валюта нимә ул? Рубли, доллар, евро. Юҡ, рубли ул валютамы ни? Ул беҙҙең аҡса бит. Юҡ, әйтем. Мин валютала бер ваҡытта ла андай тотманым. Мин уйлайым, тотмаясаҡмын. Мин андай кәрәге юҡ. Һеҙ китаптар уҡырға яратаһығыҙмы? Эйе, мин бәлкәйҙән китаптарҙы уҡырға яраттым. Иң беренсе мин уҡырға өйрәткән апайым булды, әсәйемдең һеңлеһе Флюр апай. Беренсе әкиәттәрем әсәйем һөйләй торғайны, ул да ҡыҙыҡһыныу уята. Ә инде минең беренсе яратҡан уҡытыусым, ул минең яратҡан еңгәйем Гөлинса Солтанәхмәт ҡыҙы Идрисова. Һәм беренсе класста уҡығас, минең беренсе китабым булды. Николай Островскийҙың «Как закалял сталь» тигән китабын, башҡортса тәржемә иткән китабын уҡыным. Һәм иҫемдә төндәрен мин сәғәт 2-ға тиклем уҡый торғайным китаптарҙы. Ул ваҡытта беҙҙә ауылда свет үткәрелмәгәйне, электроэнергия юҡ ине һәм керосин лампа әсәй әйтә торғайны, улым, керосин күп китә бит әле тип. Әммә мин уҡый торғайным. Иң яратҡан автор бармы? Эйе. Кем ул? Иң яратҡан авторым рус яҙыусыларҙан Михаил Юрьевич Лермонтов. Әлбиттә, Александр Сергеевич Пушкин. Яратып уҡыным тарих яҙған яҙыусыларҙы ла, Карамзинды, шулай уҡ Соловьевты. Үҙебеҙҙең яҙыусыларға килгәндә инде Мостай Кәрим, Гөлнар Рамазанов, Фәрит Исанғолов, Денис ағай Бүләков әҫәрҙәре. Артабан әйтергә буламы?
Әһәд инде яратахыз, нимә укыйсыз бүгенге көндә? Программанан тыш. Мин күп китаплар укыйм. Но миңа Обломов ошан. Чөнки ул Обломов кем язган? Гончаров. Гончаров, иә. Бұл әсәрде ул язган, Ульяновскийда бар, Алексей Бирсов язган, Видновский рощик дигән паркы бар, шунда ул утырып яза торган булган, артында бар. Иә. Һәзгә нимә дә байрамдар охшай. Мен уйлайм, байрамдар бөтәһенә охшай. Әмма иң яраткан байрамым минең бәйләнешле армия менән. Мин яратам хәрби парадтарды. Еңү байрамына арналган парадтарды. Шулай яратам Яңа елды. Ватан һаклаучылар байрамын ихтирамтан яратам. Иң хөрмәт иткән кешегез кем? Берсен ата-әсәй, якындарым, безнең үземнең хезмәттәшләрем, минең Рәшит абзыем, Рәшит улы Идрисов, Шәлдан Вилдан улы Идрисов, алайдарым һәрбер. Марат Усфулла һәрбер миңа тәрбия биреп, акыл өйрәтеп беркәйдән. Минең еңгәйдәрем, апайдарым, укытучыларым, минең командирдарым. Берәйһен рәнҗеткәнегез бармы? Мин тырышам рәнҗетмәскә. Әгәр дә мин кемгәлер катырак өндәшәм, авыррак үтәйтәм, мин ул вакытта гафу үтенәм. Мин уйлыйм, рәнҗетүнең ике ягы бар. Ул авырлык тик һәм рәнҗеткән кеше генә түгел, шулай үзеңә генә. Ул авыр булып таш булып күңелеңә ята. Шунысын тырышырга кирәк. Рәнҗетмәскә кешене. Беркемдә лә күрергә, ишетмәскә сактарыгыз булдымы? Кайбердә кеше мохтаж үзе генә калып, уйдарына бирелеп, ниндәйдер көненә, тормышына, укуына баһа бирергә, үзен аңларга гадәти хәл дип уйлыйм. Коллективта кеше арасында бәлки ул кайбердә арттыралар. Нимәне югалтудан куркасыз? Намысты. Намысты югалтсаң, аны кире кайтарып булмай. Шулай ул тула уйламай, аны якындарында югалтырга һәрбер кеше теләмәй, ул тула бер уйлайбыз. Анрайбыз, алтыгаларны безгә үзебезгә якындарыбызга бисәнек бирһен дип кайтыгады. Алтыгалы. Худайга ышанаһығыҙмы? Ышанам. Бәлкәйдән. Мәсеттәргә йөрәгеҙме? Мәсергәдә йөрөйм. Ошо арала илағанығыҙ бармы? Кызгас каршы бар. Мин 20 июньдә мин Хәләлевсендә югалттым. Һеҙҙең өсөн яҙмыш ул нимә ул? Язмыш Ходай тәғәлә бәлки биргән ниндәйҙер мөмкинселек, нисектер минең ғүмеремдә язмыш биргән. Мин шулай уйлайм, әйтермен, вакыйгалар күп булды. Әйтәйек, миңә 5 яшь сагымда ата-әнәсем Ормур калаһынан һеңлем менән Лилия менән ага 2 яшьне кире Янсур районына Карабедалдан күсеп кайтырга аларның шундай карарлары. Һәм мин авылда үсүемә бик бәхетлемен. Икенче вакыйга, мин 11 яшьтә 4 класста алгач, мин Рәшит агайым ул вакытта Башкы дәүләт университетында укып йөргән. Уның менән килдек Өфөгә һәм шул көндә мин республиканың музыка тәрбияләү мәктәп-интернатына ул беренче имтихан башлаган көне булган. Ул да язмыш күрәм. Алар минең өчен язмышында зур алыр роль уйнадылар һәрберәре. Ғүмерегеҙҙең ҡайһы ваҡытына ҡайтҡығыҙ килә? Уйдарым менән йыш ҡайтам, әммә әле андай юҡ, уйлап табылмаған андай аппаратмы, машинамы кире ҡайтырға. Мөмкинселек булһа. Мин уйлайым, бөтәһе лә ҡайтырҙар бала саҡтарына. Донъя тулы ваҡытта әсәй, атай-әсәй исән һау булғанда
тугандар. Ул иң бәхетле сәт дип уйлыйм. Ә һеҙҙең өсөн мәңгелек ул нимә? Мәңгелек. Ул фәлсәфәви категория. Философская категория минең өсөн. Колас ташламаслык, үлсә алмаслык. Һеҙ ни өсөн анда һорау бирдегеҙ? Һеҙ нимә күҙалда тотаһығыҙ үҙегеҙ? Гомумән мәңгелек бармы ул мәңгелек? Минең өсөн мәңгелек бар. Беләһегеҙме, ысын әйткәндә, тик яҡшылыҡҡа ғына беҙ теләйбеҙ мәңгелек. Шулай бит. Шулай. Мәңге йәшәһен беҙҙең халыҡтарыбыҙ, республикабыҙ. Мәңге булһын ҡояш, яҡтыртан ҡояш. Бәлки шул рәттән мәңгелек беҙгә яҡыныраҡ мәғәнәһе. Бәхет ниндәй төстә? Бәхет ниндәй төҫтә? Ҡара төҫтән башҡа һәр төҫөлә бәхеттең бер күрһәткесе уйлайым. Ә инде бәхеттең ҡапыл асылышы була, ул ваҡытта ул ҡояш һымаҡ бәлки. Ҡайһы ваҡытта ул нисектер йәшел төс менән үләндәр ҡалҡа башлағанда, йәшел баҫыуҙар күргәндә, туған яҡҡа ҡайтып барғанда, нисектер йөрәгеңә үтәлер. Ә инде һары төҫө ҡомағыш баҫыуҙарын күргәндә, аҡ төҫө ромашкаларҙы күргәндә һәм беҙҙең ә инде бер ваҡытта йәшел, аҡ, күк төс күргәндә беҙҙең байрағыбыҙҙы, байрағы зәңгәр төҫмө, күкме төс рәссамдары беҙҙең буласаҡ. Беҙҙең дәүләт байрағы ниндәй төс? Күкме, зәңгәрме? Зәңгәр. Зәңгәр тип уйлайһығыҙмы? Эйе. Бөтәһе лә шулай уйлайым. Мин һеҙ менән ризамын. Минең өсөн бәхет йымындар яңғыраһа. Фәрит ағай, һеҙ иң бәхетле көнөгөҙҙө иҫләйһегеҙме? Мин һәр йәшәгән көнөм мин бәхетле дип һанайым. Иң бәхетле көнөм, әгәр ҙә минең туғандарым, ата-әсәйем ҡасандыр минең өсөн ҡыуанған икән, мин шуны һиҙгәнем икән, уҡытыусыларым, шул бәлки мәлдә мин үҙемде тойғандыр бәлки бәхетле. Фәрит ағай, килеүегеҙгә бик ҙур рәхмәт. Беҙгә бик ныҡ һеҙҙең менән аралашыу оҡшаны, бик ныҡ ҡыҙыҡлы булды. Беҙ һеҙгә уңыштар теләйбеҙ, бәхет, яңы ижади эштәр. Ҙур рәхмәт. Рәхмәт. Һеҙгә ҙур рәхмәт осрашыу өсөн. Һеҙҙең бик ҡыҙыҡ мәғәнәле һорауҙарығыҙ өсөн. Мин һеҙҙең һорауҙарығыҙ аша үҙемдәҙерәк таныным, аңланым кем икәнемде. Бик шатмын осрашыуға. Һеҙгә һайлаған, хыялланған, килгән ижад юлығыҙҙа оло уңыштарға өлгәшеү. Ижадығыҙ аша халҡыбыҙға, республикабыҙға, илебеҙгә һәм дә һеҙгә иҫән-һаулыҡ, уҡыу йортығыҙҙы, данлыҡ уҡыу йортығыҙҙы һәйбәт тамамлап, тағы ла юғараҡ уҡыу йорттарында уҡырға инеүегеҙҙе мин теләр инем. Һәм алда көндәрҙә лә һеҙ менән осрашып торорға опера балет театрының спектакльдәрендә һәм Милли симфоник оркестрҙың концерттарында һеҙҙе көтөп ҡалабыҙ. Ҙур рәхмәт һеҙгә. Һәм шулай уҡ Тамыр каналына ошо дискты, бында минең әҫәрҙәрем яҙылған, Башҡортостан дәүләт гимны, Салауат маршы, Любизар, Ҡаһым түрә, Урал, беҙҙең башҡорт халҡ йыры оркестрға һалынған, Президент маршы бында, һәм төрлө әҫәрҙәр яҙылған. Һәм менә Башҡортостан дәүләт символдарҙың менә шундай плакаттары, бында флаг, гимнның ноталары менән яҙылған, һүҙҙәре менән яҙылған, рус телендә, башҡорт телендә. Һәм һеҙгә иҫтәлеккә ошо бүләктәрҙе бирмәксемен. Рәхмәт һеҙгә, уңыштар. Бөтөнләй шат, молодец. Ныҡ оҡшағанмын. Был бер 20 йылдан был ныҡ күп тыҡыйлатыр. Мында вообще все импрессионизмы, күҙҙәр ныҡ оҡшаған, ҡаш оҡшаған. Сәс айырым рәхмәт, мында сәс бик ҡуйы сыҡҡан минең. Шәп, мында философ, мында шәп. И музыка яҙылғанда, нота ниләр яҙылса, молодец. Етди ҡарашындай, молодец. Айзада мәле?
Рахмет, рахмет. Ну, вообще, мында вообще, ты всегда красавец, мында. Рахмет. Бик матур, молодец. Рахмет. Хәзер мин хайда фалырга тиешменме? Бөтәһе акчаны мин кыйынханам да хайда фалырга. Менә шөһрәт нисектер ул әдрәк. Дөрес салдырган. Даже можешь эшләргә скульптура эшләргә миңа. Исем кем әле? Айдар. Ярый. Алырга мөмкинме? Күпме миннән? Не, медаль бирәме яны? Кәрәкми. Ярый, рәхмәт сезгә. Зур рәхмәт. Уңышлар сезгә. Мин уйлыйм, бу портрет миңа охшаган. Һәм нисектер үзем турында әйтү авыр. Миңа бу портрет охшаган. Рәхмәтов Айдар төшергән, 11 класс укучысы. Бұл портрет жанры гомумән ул катмарлы жанр. Һәм мин уйлыйм, Айдар бұл эште яуаплы эште әйбәт башкарды дип төшергән дип уйлыйм. Монда детальләр дә бар, эске тойгыларда салдыра, күзләр аша. Һәм гомумән әйтәйек, хәрби кешеләр күренеп тора бында. Дирижер да дип уйлыйм. Фәрит ағай миңа бик нык оҡшаны. Беҙҙең әңгәмә бик нык ҡыҙыҡлы булды. Ул минең өсөн бик етди кеше. Һәм беҙҙең һорауыбыҙға ул бик ихлас яуап бирҙе. Фәрит ағай, мен бүгенге осрашыу миңә ныҡ оҡшаны, сөнки бөтә һорауҙарға тулы, ҡыҙыҡ, һәйбәт итеп яуап бирҙе. Уны мин ныҡ оҡшатып төшөргә тырыштым, медальдарын эшләнем. Фәрит ағай беҙгә бик оҡшаны, сөнки ул шундай бик ижади, ихлас кеше, аҡыллы. Ул көслө, тырыш, уҡымышлы кеше. Ул хәрбирҙәр кеүек эйе юҡ тип кенә ултырманы. Ул һорауҙарға ла тулыһынса яуап ҡайтарҙы. Балалар менән һөйләшеү бик ҡыҙыҡ, яуаплы һәм алар талап итә дөрөс, ихлас яуап. Аларда ҡыҙыҡһыныу күберәк. Тетрәнелгән һорау булды. Нисеме һораулар һеҙ илаганығыҙ бармы тип. Гомумән миңә хас түгел, бындай күңелдең шундай мәлдәр инде әйтәйек. Әммә нисектер мин баштан үткәргән авырлыкларҙы, ҡайғыларҙы яңыраҡ үткәргән шул алғанда һорау ауырыраҡ нисектер булды, көтмәгәндәре булды инде. Андай һорау биргәндәр бер ваҡытта булмай, бит ғәҙәти хәл түгел. Көтөлмәгән һорауҙар, алдан әҙерләнеп килмәгәс, һорауҙар күрмәгәс, ҡыҙыҡ та булды. Мәҫәлән, һеҙ уҡырға яратаһығыҙмы? Иҫкә төшә башланым, ниндәй китаптарҙа, ҡайһы авторҙарын уҡығаным. Ҡапыл ғына яуап бирергә тырыштым.